Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. BJP Upper Rangsali PS atum pen pherangke amei kangnipon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Upper Rangsali a-PS BJP atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along kachetongdun lake Upper Rangsali Local Committee President Jameson Teron, Secretary Longkiram Hanse, Assistant Secretary Longren Hanse, Youth President Semsing Hanse, SDB Joyram Hanse atum chetongdun. Lapen ke jasemetpet pen pherangke amei kangnipon angkok ke Therepo niphai 30 arni Deithor Congress I office along Congress I a-candidate Joyram Engleng aphan kangthum karne ahut Upper Rangsali PS pen BJP Youth Wings President Gautam Tokbi Congress I along chepa-okdun puke ahok kali. Lapen Upper Rangsali PS along ke Gautam Tokbi ke youth along ta thang arpu ta ave. Lapen voter list along ta amen ave pusi Upper Rangsali Secretary Longki Hanse pen ningjepon. Lapen ke Rangsina Tisso pu abangke Upper Rangsali PS amonit kali, muthe ladak Harlong Chuhu Mondir along se kachelangsi kedochot lake puta thanponthu. Upper Rangsali PS along Youth President ke Semsing Hanse pusi thanpon. Lasi lason kalili kalalang ke chekrongdun tapri puta Longkiram Hanse pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Pi apotsi media akorte atum aphan chophan nangkok ma, alamthe aphuthak lahelo, kedamtang tarik 27 arni, Budhbar arni, Deithor Congress asai hem along MP Joyram Engleng alangliphan kangthum karne along nelitum a-polling angkang pen bang phli pho Upper Rangsali a-PS pen kejoindun along labangke ahok ahak alam abangke nelitum pen kipu kepachini kangtung abangke lahelo, alanglitum abangke nelitum along thangnat ta alanglitum electoral along ta alanglitum amen avelang. Lapen ke alanglitum abangke ladak pen labangso joining kedunji pule alanglitum kemang kali. Sitame komane mana chongthui chobei pen alanglitum aphan karnepon dokok apotsi alanglitum osomar thangta chinine, alanglitum ke electoral along ta amen avelang, electoral ta lahelo. Komatsi amen voter along amen kedo ma kave ma, neli ke ladak Upper Rangsali along BLA 2 si neli keklemlo. Ladak electoral along amen la dolo la avelang, lake thapmelo, lake thapmelo pu neli si kethappon abangphulo. Sitame alanglitum atumi joining along la MP a-program kevang ahut alanglitum dak bang phli pho osomar kejoindun do, lake ahok kali, athe alanglitum abangke electoral along ta amen avelang. Lasi lake komane mana chongthui chobei pensi alanglitum aphan arnepon pen pajoindunlo. Sitame alanglitum abangke electoral along anta amen avelang pulo le pulote kopusi kejoindun pen alanglitum aphan ale kopilo kelongpo. Lasi labang manghu nangne, la nelitum non pini puthot alanglitum aphan labangso alam klar kipi kangtung abang lahelo. Lasi alanglitum abangke thangnat ta nelitum apen approve ave. Lapen ako isi dothulang, Gautam Tokbi pu abangphu, alangli abangke youth a-president pusi hala atumi amei along alangli klardak pen kachethandun nelitum thekponlonglo, sitame alangli abangke youth along ke a-members ta ave, lapen alangli thangnat arpu ta ave, la youth a-president ta non ma nelitum alongsi do, alangli abangke youth along abangke alangli members pu ta ave, lapen ke alangli arpu thangnat ta ave. Sitame alangli atumi apor abangke alangli labangso kejoindun aputhak along abangke alangli youth a-president pusi alangli chekrongdunlo. Sitame alangli abangke youth along ke thangnat ta alangli a-connection ta ave, lapen members anta alangliphan non amat thapponlonglelang youth hoi atum pen ta. Lapen ako isi abangke inut abangphu abangke Rangsina Tisso pu asangho, alangli abangke nelitum ladak Upper Rangsali along abangke alangli non amat ke nelitum rong amekar pu ta pupon un-elang, athe alangli abangke Kuligaon asor ladak mondir along keso si kachelang. Alangli keso dak ningkan 78 lo kedo, alangli keso kachelang pen ajoksi nelitum kadokave ta cherap cheto si alangliphan keso si kelang apotsi. Sitame tumi apor abangke alangli komane chongthui chobei lapen alangliphan karnepon abangphu dokok ajoksi alang sitame labangso a-program along alangli chetongdun pen alang ta ethe theni alam kechethandun do, sitame alangli abangke ladak keso kachelang apotsi mondir alongsi kedo alangli abangke. Rong along komane amekar ladak Men Hanse ba Bura Teron amekar lo puta non mat nelitum jongpon un-elang, atheke alangli dak keso kachelang apotsi ra mondir alongsi kedo apotsi nelitum alangliphan ta non amat ke ladak rong rup, rong asar rup asar pen ta thangnat alangliphan approve avelang. Lapen alangli ta electoral along ta amen avelang, ladak nelitum thapon longlelang. Lasi manghu nangne, alangli nelitum a-PS angkang along alanglitum nongno kevan abangke nelitum ta alanglitum aphan arju memelo, kopi pusi alanglitum atumi apor nelitum pen kadokave che-concern thang avepin pen alanglitum labangso a-program along kedun pen ke-joining dun, lapen alanglitum mapla kacharvak dun pen nelitum kethekdun long ajok pini tongsekot pen nelitum media akorte atum aphan kephan nangkok alamthe abangke lapu ke. Congress mass joining program kedengpon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni Mondol Congress asai hem along ongdung BJP lapen AAP aparty atum Congress along kachepa-okdun. Pini niphai hini arni Kheroni Mondol Congress asai hem along ongdung BJP lapen AAP aparty asokboi ingraisi Congress aparty along chepa-okdun. Bangso mass joining amei along MP candidate Joyram Engleng, Nijang Karbi Anglong District Congress ameiphu Sing Teron, West Karbi Anglong District Congress kongchunbang Sotro Sing Teron, West Karbi Anglong District Mohila Congress ameiphi Kareng Phangchopi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Lapen joining along kadokave bang throknerkep aphai amena aparty along pen che-osi Congress asong along chepa-okdun. Sonsi nomination file det aphi lote puthot joining pusitame dengpon thubomji pusi Congress candidate MP Joyram Engleng ahin rat athengno ningjepon lapen lakh thom sose avote pen Congress aparty pen haiponvekpo pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. নাগপুৰৰ পৰা RSS বিষয়াসকলক press meet হৈছে, কনফাৰেন্স হৈছে যে আমি নৰেন্দ্ৰ মোদীক যিকোনো প্ৰকাৰে তাক এইটো আমি ৰখাব লাগিব, মানে গাদী পৰা গাদীচ্যুত কৰিব লাগিব। তাৰে সংবিধান, ঘৰখন সংবিধান বচাই ৰাখিব লাগিব। সেইকাৰণে RSS-এ প্ৰতিবাদ কৰিছে এতিয়া। গতিকে RSS যদি প্ৰতিবাদ কৰিছে, তেতিয়া আমি কিয় প্ৰতিবাদ কৰিম? আমি প্ৰতিবাদ কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে আমি একগোট হ'ব লাগিব। আমি দেখা পাইছে যে বৰ্তমান আগৰ নিয়ম যেতিয়া ইলেকশ্যন মেনিফেষ্ট' হ'ব, ইলেকশ্যন যেতিয়া code of conduct লাগিব, model code conduct যেতিয়া জাননী দিব, তেতিয়া কোনো এটা অফিচাৰে কোনো একশ্যন ল'ব নোৱাৰে। আজি দেখা পাইছে কেজৰিৱাল ডাঙৰীয়া এইফালে নিৰ্বাচন ঘোষণা কৰিছে, কেজৰিৱালক জেলত ভৰাইছে, কিন্তু এই সংবিধানে এইটো নকয় যে যেতিয়া election code of conduct জাৰি হ'ব, জাননী দিয়া হ'ব, এইটো কোনো এইটো একশ্যন ল'ব নোৱাৰে। কিন্তু সেইটো কথা কোনো মোদীয়ে এইটো কিবা সংবিধান বাহিৰে কাম কৰি আছে। সেইকাৰণে আমাৰ তাতে কিবা হৈছে যে আমাৰ যিকেইটা আমাৰ কংগ্ৰেছ আমাৰ একাউণ্টটো চিজ কৰিছে, IT income টেক্সে কৰিছে, তাৰপিছত তৃণমূল কংগ্ৰেছ পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰাও সিহঁতক এই কিবা একাউণ্টটো চিজ কৰিছে। গতিকে তাতে কিবা কৰিছে, প্ৰথম আমাৰ সংবিধানটো আমাৰ যিসকল জেলত ভৰাইছে, সেইসকলক অতি সোনকালে ৰিলিজ কৰিব লাগিব। আৰু আমাৰ দুজন আছে, এজন ঝাৰখণ্ড কিবা চিফ মিনিষ্টাৰ এইটো হেমন্ত চোৰেন আছে, ফাৰ্ষ্ট তেখেতে জেলত আছে। তাৰপিছত আৰু ছেকেণ্ড এতিয়া আম আদমী পাৰ্টি এটা আমাৰ অৰবিন্দ কেজৰিৱাল তেখেতে জেলত আছে, দুজন চিফ মিনিষ্টাৰ এতিয়া জেলত আছে। এই প্ৰথম নজিৰ। Lapen pini kopi pi asong lo nanglitum nangchepa-okdun nang? Pini abangke pini BJP pen ST Morcha aphrang a-president Rajesh Kro tahai nangdunlo. Lapen itum Aam Aadmi Party ke gute Longsing Terang, alanglitum whole set pensi pini nangdunlo. চলো, চলো। পাই পেলাই কংগ্ৰেছত যোগদান কৰিলে। আমি আগত বিজেপি আছিলোঁ, আজি কংগ্ৰেছত যোগদান দিলোঁ। মানে বিজেপি বিভিন্ন জব কাৰ্ড চব কাৰ্ড এইবিলাকে চব হাৰাই দিলে। গাঁৱে গাঁৱে জব কাৰ্ডত ৰাস্তা দিলে, কিবা দিলে, এইটো চব হাৰাই দিলে। চাউলৰ দাম, বিভিন্ন দাম বঢ়াৰ কাৰণে আমি বেয়া পাইছোঁ। তাৰপিছতে আমি কি কৰিম বুলি বহি আছিলোঁ। তেৰাং ডাঙৰীয়া নেতৃত্বৰ কাৰণে আমি আজি ইয়াতে আহি কংগ্ৰেছত জইন কৰি যোগদান দি আছোঁ। আপুনি ক'ৰ পৰা জইন কৰিছে? আমি হাবাং উমচাপুৰ সৰস্বতী চেণ্টাৰ হয় আমি, আমাৰ তাৰ পৰা বৰ্ডাৰ এৰিয়া আছে লাষ্ট, তাৰ পৰাই আমি ইয়াতে আহি কিনে জইন কৰিছোঁ। আৰু আছে নেকি এনেকুৱা জইন কৰিবলৈ? আৰে বহুত আছে, বহুত আছে। আমি মানে একদম দূৰৰ কাৰণে অলপ গাড়ী অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে হ'ব। কাৰণে আমি মাত্ৰ পাঁচজন আহিছোঁ আজি। আৰু বহুত হ'ব। গাঁৱে গাঁৱে বহুত হ'ব। গাঁৱে গাঁৱে খুজি আছিলে। বিজেপি। বিজেপি এৰি কিনি কংগ্ৰেছত সোমোৱা বহুত খুজি আছে মানুহ, বিচাৰি আছে। ধন্যবাদ। Dongkamukam ASDC asai hem along MoU alamdon kechok arni katalon pon. West Karbi Anglong District Dongkamukam ASDC asai hem along MoU alamdon kechok arni katalon pon. Labangso amei along Sarsing Engleng ASDC West Karbi Anglong District Committee ameiphu ahin pen japonsi Paul Ingti Chunbang ASDC West Karbi Anglong District Committee, Ramsing Ronghang District Committee in charge, Omphu Tissopi atum chetongdun pen labangso amei along ardi chipidun rinti. Lapen ASDC, KSA, KNCA ahin pen 1995 asengkan Jangmi niphai 1 arni MoU alamdon along department kethom Karbi Anglong Autonomous Council along vanpilo lapen second phase ASDC ahin pen puthot Karbi Anglong aphan Article 244A aron alo along ateng pen Hemprek pusitame ASDC asong atum pensi vanpo pu alam ta Sarsing Engleng ahin pen jaipon. 1986 aningkan pen pining an asitin khei longri kesung angkungtin along ta ASDC, KSA, KNCA ahin pen arjapdun thipsi pini anta chesongponbomlo. Lapusonsi CAA, UCC, border issues, PGR, VGR, Assam Accord Clause 6, New Land Policy 2023 aphuthak ta ASDC atumsi chesongponbomlo lapen pachunponbomlo puta Engleng asangho pen jaipon. Lasi non ephrang kevangjilang arni an pusitame ASDC asong along kadokave arat aphan anta jakong kipidunji aphansi rat aphan chiningripon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong pen NC Hills apharman Hemprek long nangji pu ASDC, KSA, KNCA atum nangchesong pangchengsi labangso kangtangrak kachesong along sorkar atum sitame kroi nangkok pen 95 aningkan ilitum ingkung isi Karbi Anglong arat aphan ilitum department 30 ajakong vanpi longlo, vanpi unlo. Lasi ASDC, KSA, KNCA arat atum kachesong pen kehai aphurkimo ingkung isi ilitum tokponlo. Lapen non puthot ilitum pini labangso 29 angdeng MoU kachetok arni katalonpon alongsi emethang aphan puthot labangso Hemprek kachesong longle tik kachesongponthuji aphan lapen Hemprek abangke ASDC, KSA, KNCA asong atumsi puthot Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan ke Autonomous State abangke vanpo. Lasi labangso kachesong chunche tik abangke ilitum emethang aphan pini labangso 1st April arni MoU kachesign arni along puthot Hemprek kachesong labangso ajakong alongsi ilitum asong aphan ilitum leaders do-an ta puthot kachehodai thu labangso alunjir ilitum lunpon-iklo nang, lasi kechengpon-iklo. Kesangji apor ave, leader raikom ave, pini nang mele klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Si vangnon sari so do-an, o aklim angpar kedo-an, si vangnon sari so do-an, o aklim angpar kedo-an, pusarpi sarpi do-an, boleng aporom rinang, solangdo akai arjon, ta rengdok rengni padonang, rengdok rengni pado. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.